Ya ampun, aku lupa nge-vlog. Udah lama gak ketemu kangen. Terus ada ya guys, aku adalah umat yang gak pakai helm. Kita mau kemana? Bingsu. Aduh, biasanya bertiga ya. Kita tuh dempet-dempetan di sini sama si Oma. Jadi cabai geprek. Masih inget banget. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see. I just wanna. Udah nyampe. Halo. Iya, udah sehat alhamdulillah. Oh iya Jinja. Aduh, kembar sepatu kita guys. Sepatu emput. Beda, dia paling uyuh sendiri. Kayaknya kita semua kumpul lagi guys. Gak semua sih, cuma 3. Ada kopi Starbucks. Dia udah nyobain Starbucks duluan ya, kita belum. Kita kan ini lagi sakit. Oh iya, so Oma juga sakit? Pilek doang sih, pilek sudah biasa. Ayo, aduh si geluduk mana? Kamu tuh lagi sakit, kenapa mau makan? Gak apa-apa, aduh saya tuh kan obat ini teh. Aduh makasih banyak ayang. Yuk ah. You're my water when I'm stuck in the desert. You're the talent all I take when my head hurts. You're the sunshine of my life. I just wanna Nah, kita lagi apa? Flashback. Apa-apa? Flashback SMA. Oh iya bener, jadi cabai pegek. Ini ada cabai pegek. Cabai geprek, cabai pegek. Ya Allah, tuh dari mix tuh. Kita tadi kita lagi di tak, jadi nggak bisa nge-video gitu. Kita mau kemana? Sholatnya di mana? Di masjid dekat Resto. Hah, masjid mana? Ada gitu? Oh yang waktu itu kita ini. Oh iya bener, mati. Oh iya. Nih guys, nih keadaan malam naon teh? Malam Senin. Semangat ya guys. Aduh, simput mengenah Gena serangan simput, ya mohon maaf. Semangat ayang. Aduh, ini dua besti aku udah pada hebat. Nah, harus biasain makan. Padahal itu ada masjid ya. Ih, ieu mah da nyari iwa, nyar wae ieu mah. Kudu diurus ku Mami Niki jigana ieu mah. Ngara dicarekan unggal poe. Carekana ngerep. Heeh. Ocok gitu cenah. Atuh cenah. Makan cing balik cenah. Gitu mama aku mah. Heeh. when you hold me and kiss me slowly. It's the sweetest thing. And it don't Oh lazim ya Allah, maafin aku. Akhirnya kita sampai masjid guys. Astagfirullahaladzim, maaf ya. Aduh malu bertiga. Silakan masuk. Iya. Jadi guys, ini tuh masjidnya ada di mana? Ada di sebelah Rego. Jadi kalau mau yang kesini boleh ya. Masuk input. Palaur soalnya kalau di luar. Masuk masjidnya bagus ya, luas ya guys ya. Kalau mau kesini silahkan. Tapi mohon maaf nih, mau isya nih, kita mau isya dulu. Aku mau kayak dulu sih, mau pipis nggak puas. Masuk. Alhamdulillah guys, kita udah beres sholat. Dadah, ayang. Iya, ada yang, aduh semuanya. Kita cai. Nah, ada yang ini, ada yang mau nikah tuh, ada buaya guys.
Buayanya diangkat ibu-ibu. Roti buaya. Kan biasanya. Apa? Sunatan. Nah, udah di Betawi mah nikah. Beda-beda ya. Oke, jadi guys, kita perjalanan pulang. Alhamdulillah udah beres, kita pertemuan dadakan. Tapi nggak apa-apa, aku seneng banget. Anjay, ada di situ. Astagfirullahaladzim, Dwi ya bahasanya nggak dijaga. Oke guys, tadi telah melewati lembah yang sangat dalam. Dan mama aku sudah nge-WA, sudah rindu katanya. Aduh, monyong basah lagi. Dan malu banget, udah gede masih detil. Nanti mah doain aku ya guys ya. Doain kita semua, intinya punya mobil masing-masing lah. Jadi kayak nggak usah detil kayak gini. Kasian banget ayang kita. Apa sih, try hard banget. Nice try ayang. Ente semangat ya ayang. Ini lagi nih cabai geprek, gak mau ngeliat kamera mulu dah dari tadi. Nggak apa, nggak usah malu. Biasanya juga malu-maluin kan. Ini kita bentar lagi bakalan. Iya susah ya, udah nggak apa-apa lah. Jangan maksain ya. Nanti leher kamu keceklak. Aduh ya malu sih, tapi nggak apa-apa lah ya. Karena kita tuh rindu banget waktu SMK kayak gitu. Kita bakal ngelewatin rumahnya Keisha. Kita samper Keisha guys. Oke guys, udah bentar lagi bakal nyampe rumah Keisha. Ini dia rumah Keisha. Banyak ada rumah. Ini dia rumah Keisha tuh. Ya ini rumah Keisha nih, ini rumah Keisha. Oke, ayo main. Kalau Keisha live vlog ini, berarti kamu diajak main sama kita. Tapi kamunya sibuk kerja gitu, oke? Ya ini juga sebenarnya yang di depan aku nih berdua tuh pada kerja gitu. Mereka hebat, sudah berpenghasilan. Ada suasana Bandung malam hari, malam Senin. Kita bertiga deptil. Tuh, bertiga. Aurora. Dadah guys, makasih banyak ya, love you cinta kalian. Iya, anak malam. Dadah ayang. Gila nganternya jauh banget guys sampai sini. Terus semuanya melek. Iya, dadah. Makasih banyak ya guys buat hari ini, love you. Ya, kurang malu guys. Anak ucing jangan terjalike. Dadah. Hati-hati ya. Sok cepetan keburu beak videonya. Cepetan ngebut. Dadah. Hati-hati di jalan. Awas, hati-hati, jangan ngebut. Tadi disuruh ngebut, sekarang jangan ngebut. Hati-hati ya ayang aku. Dadah. Tuh kan sampai depan banget. Ya ampun, malu TBL. Bye bye. Vlognya juga sampai di sini ya guys. Bye bye. Jangan lupa like, comment, dan share.